Naaiv gaengh faan waac cuotv buatc nor ga'naaiv mapv mi'aqv naaiv. Before I interpret, this thing's already smashed up. Oh, no, no. Jiez gorn nyei waac, this is called ice breaking. He's afraid that I might speak too hard, that I might crack the shell of the microphone. So he changed it. So here we go. Now it is very loud on my side. So here we are, and yie mbuo gorngv Mienh waac fai gorngv Janx waac? Buatc naaiv nzunc hnangv deix aqv. Just check to see, make sure that I look like a Mien here, 'cause I'm gonna interpret in Mien. Okay. All right, doctor. You want? I'm off. Thank you for inviting me to be with you today. Laengz zingh meih mbuo duqv zipv yie daaih caux meih mbuo ih hnoi yiem naaiv. I want to say that I might met most of you here before. Hnangv yie gorngv nor, yie nziex duqv buatc jiex mbuo ziex laanh mienh yiem naaiv nyei mienh ih hnoi. But I'm getting old. Sometimes I don't recognize you. Please forgive me and introduce yourself to me. I might miss sometime. Tov mbuo guangc zuiz bun yie, yie hnyangx jeiv hlang aqv, yie jangx mv duqv mbuo nyei laanh laanh mienh nyei mbuox. Mv baac tov mbuo mbuox yie oc, mbuo nyei mbuox se mbuo dongh haaix dauh wuov, mbuo zuqc mbuox yie. This year I'm 72 now. Ih hnyangx yie duqv 72 nyei hnyangx-daauh aqv. Ndapv bieqc fai mbuo nyei waac gorngv, that's adding or interpreting. I'm not young anymore. I start teaching and preaching when I was around 20. So it's almost 50 years that I'm serving God. Yie yaac mv zeiz wuov mienh fai nyei ziangh hoc aqv. Yie maaih hnyangx jeiv hlang aqv, yie duqv njaaux zunh doz oc. Yie zanc buangv 20 hnyangx jeiv nyei ziangh hoc. Ih zanc naaiv nziex zungv zoux gau zungv duqv 50 lengh hnyangx aqv. People always ask me, "When you going to retire?" Maaih mienh naaic gaax yie haaix zanc hitv njiec zoux nyei mv deix gong. I say, "Serving God never retire." Mv baac yie gorngv mbuox mienh, fu-sux Tin-Hungh nor maiv haih hitv njiec mv nyungc gong. So I say, "I will serve God until I die." Yie gorngv mbuox mienh, nyuoqc yie zuqc fu-sux Ziouv taux yie nyei maengc wuov maengc jomc. So I want all of you to think the same thing. We serving God until the last day of our life. Hnangv naaiv yie bun mbuo yaac jangx jienv taux yie fih hnangv nyei, mbuo fu-sux Ziouv taux mbuo nqa'haav laai nyei qiex dangx. Is that amen? Amen. Amen. Yes, thank God. And I just saw that I have 12 disciples here. Yie jangx buatc yie maaih 12 dauh sai-gorx yiem naaiv. So I'm so happy with you. You still faithfully serving God everywhere. Yie yaac za'gengh a'hneiv gorngv mbuo, mbuo yaac za'gengh ziepc zuiz hnyouv fu-sux Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx. People always ask me, "How many children you already have?" Maaih mienh naaic gaax, nyungc yie jiex daaih nyei naaiv, yietc zungv maaih 10 dauh nyei horqc sai? Well, 12 dauh. I say, "I don't know." Mv baac yie gorngv nziex mv hiuv duqv. But I just happy with them. Mv baac yie se za'gengh a'hneiv nyei caux ninh mbuo. I want all of you to share the same thing. Whatever you can do, don't just do it yourself, but teach other people to do it too. Yie daaih oix mbuo wuov, mv zuqc zoux haaix nyungc yaac weic mbuo ganh fai yiem mbuo ganh. Yie oix mbuo zoux nyei gong se bun nqoi lomh nzoih, laanh tengx laanh, bun nqoi zoux. So when you cannot do it, your student can keep doing what God called you to do. Dongh meih wuov maiv haih zoux nyei, mv baac meih nyei horqc saeng corc wuov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih zoux. So today I want to share with you about the Christmas message. Hnangv nor yie ih hnoi oix dorh Tin-Hungh nyei, Yesu cuotv seix nyei kuv fienx daaih douc bun mbuo yietc zungv caux jienv muangx. I just want you to think what Christmas means to you. Yie oix bun meih mbuo jangx taux gorngv Yesu cuotv seix naaiv maaih haaix nyungc zien nyei eix leiz bun taux meih. Let us pray. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Dear God, we thank you for today. O yie mbuo lungh zaangc Diex, laengz zingh weic ih hnoi. We come to celebrate Christmas. Yie mbuo daaih naaiv a'hneiv nyei ceng houc naaiv Yesu cuotv seix. The day that mean all important thing for us. Naaiv se yietc norm hnoi gengh longx, longc yaac longc jienv haic nyei, maaih kuv nyungc zeiv bun yie mbuo. You give us the best gift. Meih bun yie mbuo dongh wuov longx jiex haic nyei zingh nyeic. You give us salvation. Meih bun yie mbuo duqv njoux en. You give us hope. Meih bun yie mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. And you give us love. Yaac meih yaac bun yie mbuo maaih hnamv. Help us to share this gift to other people. Tengx yie mbuo oc, Ziouv aac, bun yie mbuo haih taanv deix zingh nyeic bun taux ganh dauh. In Jesus' name I pray. Yiem Yesu Giduc nyei mbuox yie daux gaux. Amen. Aamen. You know, for me, Christmas means John 3:16. Bun mbuo duqv hiuv taux yie orqc, yie nyei Yesu cuotv seix zipv nor, gorngv taux Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. I want you to think through the message that what Christmas really mean to you. Yie mbuo jangx taux naaiv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaiv gorngv taux Yesu cuotv seix nyei zipv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz longx haic nyei bun meih mbuo. John 3:16 say that God so loved the world. Yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. That he gave his only son. Ninh ganh zorqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. So whoever believe in him So haaix dauh oix zipv taux ninh nyei Dorn, sienx kaux ninh nyei Dorn, shall not perish, mv duqv, mbuo gorngv mv zuqc mietc yaac mv zuqc daic, but have everlasting life. Mv baac maaih yietc liuz nyei maengc. So the whole Christmas for me, it just means that God loved us so much. So bun yie bieqc hnyouv taux gorngv Yesu cuotv seix nyei zipv nor, gorngv bun yie duqv hiuv nor, Yesu naaiv za'gengh fai Tin-Hungh hnamv haic yie. I don't know if you love someone so much, what will you do for that person? Hnangv yie hiuv duqv nor, dongh mbuo hnamv laanh mienh ndongc naaic camv nor, mbuo yaac oix hnangv haaix nor fai hnangv haaix nor caux ninh zoux haaix nyungc. You will give them the best what you have. Meih nziex bun dongh wuov yietc zungv longx jiex nyei, nernh jiex nyei da'nqaang bun ninh fai? I don't mean that the price of the gift you give to that person define you or talk about how much you love. Yie gorngv nyei jauv se mv zeiz dongh wuov meih mbuo maaiz zingh nyeic daaih gorngv maaih mbu'ziex nyei jaax-zinh ndongc haaix jaax haic wuov. Because dongh wuov hnamv bun taux ninh. Because a lot of time your love is a lot more than what you can give. Gauh camv jiex mbuo nyei hnamv oc, mbuo nyei hnamv naaic bun taux gamh laanh mienh naaic se mv zeiz kungx dongh deix zingh nyeic. But John 3:16 tells us that God gave us Himself. Yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv taux Tin-Hungh bun nyei se ninh ganh aqv, bun ninh. And it's also why God have to give Himself to us. Mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc laengz oix naaic taux, zoux haaix nyungc Tin-Hungh oix zuqc bun ninh ganh taux mbuo? Because that is the only way that He can save us. Weic bun cing gorngv dongh naaiv hnangv naaiv nor, Tin-Hungh haih hnangv nor njoux mbuo hnangv. God worth everything in the universe more than that. Tin-Hungh se gauh jaaix jiex nyungc-nyungc yiem naaiv norm baamh gen fai yiem naaiv ga'nyiec ziqc lungh ndiev. And the price that we have to pay for our sin is our life. Mbuo oix zuqc jaauv mbuo nyei zuiz zaeqv zuiz nimc se mbuo nyei maengc aqv. So for Christmas, God give that gift Himself to us to save us. So dongh naaiv Yesu cuotv seix zipv aqv, dongh naaiv Yesu fai Tin-Hungh bun nyei se ninh bun ninh ndoqc Dorn daaih tengx mbuo, bun mbuo haih duqv njoux. When I was young, I always waiting for Christmas. Dongh yie lunx nyei, yangh jeiv lunx nyei ziangh hoc, yie hnangv zanc yaac zuqv jienv Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc. You see, in Thailand, when we young, we don't celebrate our birthday at all. Mbuo jangx duqv oc, yiem Janx-Taiv deic-bung nor, mbuo yangh jeiv lunx nor, mbuo buangv jienv faaux mv baac mbuo mv maaih norm nyitc fai ceng taux fai hoqc taux mbuo nyei cuotv seix zipv. So we don't have any gift the whole year. Mbuo hnangv nor naaiv yietc norm hnyangx naaiv mbuo mv la'guaih duqv aav baav zingh nyeic yiem haaix daaih weic mbuo nyei cuotv seix zipv nyei jauv. Christmas Day, the church will give us. Mv baac Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv zipv zingh nyeic. So I always waiting for Christmas. Hnangv nor yie mbuo hnangv zanc yaac zuqv jienv Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc duqv zipv zingh nyeic. I don't understand much what Christmas is when I growing up. I just know that this is the happy day for the church. Dongh yie hlo jienv faaux nyei ziangh hoc naaic, yie mv hiuv duqv gorngv Yesu cuotv seix zipv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac dongh yie hiuv duqv gorngv yie sienx Yesu daaih, gorngv sienx Yesu daaih, cuotv Yesu cuotv seix zipv naaiv, dongh norm hnoi hnangv bun yie hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc eix leiz. And even non-Christian in Thailand, they celebrate Christmas too. Mv gunv wuov yiem Janx-Taiv deic-bung oc, dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix, mv baac taux norm hnoi ninh mbuo caux jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv. Even they don't know the real meaning of Christmas. Mv gunv ninh mbuo zungv bieqc hnyouv taux zien-zien gorngv Yesu cuotv seix zipv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz. They just feel that this is a happy day, happy day for them too. Kungx bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, ih norm hnoi naaiv gengh nauc nyitc haic niaa, orn-lorqc haic niaa bun ninh mbuo. So God really means something for the whole world to get that gift of love. Tin-Hungh oc, ninh ganh oix bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, zien-zien nyei hnamv se hnangv haaix nor bun taux lungh ndiev mienh. I want to ask you to think about what Christmas really mean to you. Yie nyei hnyouv yie gengh oix naaic taux meih, Yesu cuotv seix zimv naaiv zien-zien nyei maaih haaix nyungc eix leiz bun meih ganh? In the story in the Bible, we see many group of people who come to Jesus' birthday with different expectation. Mbuo yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo buatc maaih ziex yiemc mienh fai ziex dauh mienh, ninh mbuo daaih buangh Yesu, dongh Yesu cuotv seix nyei norm hnoi, ninh mbuo maaih ziex nyungc mienh, ninh mbuo oix zuov jienv mangc gaax Yesu haih dorh fai bun haaix nyungc ninh mbuo. In Matthew chapter 2, we talk about the first group of people who waiting for Christmas Day. Yiem naaiv wuov Matv^taai Sou da'nyeic zaang ninh gorngv taux maaih deix, maaih guanh janx fai maaih jauv janx fai mienh, ninh mbuo zuov jienv gorngv Yesu cuotv seix zimv naaiv oix bun nyungc ninh mbuo. The Bible talk about they are the wise men study history, studies the star, and they found out that the great king will be born on a certain day. Yiem Ging-Sou fiev jienv gorngv dongh mv deix fin-saeng ninh mbuo haaix zanc yaac dongh wuov samx heix nyei fin-saeng mangc jienv gorngv, mangc gaax haaix zanc maaih dauh domh hungh haih cuotv seix naaiv baamh gen daaih haih tengx ninh mbuo longx-longx nyei wuov nyungc wuov. The Bible did not tell us much about them, but they are smart people from many places. They don't know each other, but they study about this Savior, and they know that He coming soon. Ninh mbuo mv deix dongh fin-saeng naaiv, ninh mbuo laanh caux laanh ninh mbuo yaac mv hiuv duqv doic, mv baac ninh mbuo yietc zungv zaah mangc, yietc dauh yietc bung gorqv daaih. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem nzoih daaih taux gapv jienv houc naaiv dauh, wuov, ninh mbuo nyei hungh. Well, the legend say that maybe one from Iran. Ninh mbuo nyei wuov jiex daaih dongh zong ninh mbuo zinh ndaangc gorngv taux gorngv maaih dauh nziex wuov yiem Iran deic-bung daaih. Maybe another one come from India. Maaih dauh nziex gorngv ninh mbuo yiem India deic-bung daaih, mv deix dongh fin-saeng. And the story go on that maybe one from China. Nziex gorngv caux gorngv aengx maaih dauh yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih nyei. We don't know. Mbuo zien-zien mv hiuv. And they just study about this Savior, and they travel from their country. Ninh mbuo yietc zungv zaah oc, mangc gaax naaiv dauh Njoux Ziouv yiem haaix daaih, ninh mbuo yaac yiem yietc dauh yietc norm deic-bung daaih. The Bible say that they want to see that person, that Messiah, the King of Kings, that they know that come to save the world. Yiem Ging-Sou gorngv jienv gorngv ninh mbuo yietc zungv maaih norm hnyouv, ninh mbuo yietc zungv oix daaih buangh dauh zoix hungh nyei hungh, ninh mbuo oix daaih mangc gaax dauh. So the birth of Jesus or Christmas means so much. They have been waiting their whole life. Weic zuqc naaiv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaiv, orqc, Christmas naaiv, ninh mbuo bun deix janx naaiv, ninh mbuo za'gengh longc ninh mbuo yietc seix maengc zuov taux duqv buatc. And they know that this gift from God will save the world. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun njiec taux baamh gen haih njoux lungh ndiev mienh. They travel from their country. Ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei deic-bung wuov daaih mangc. And we know that it take them about 3 years. Yiem ninh mbuo deic-bung daaih cuotv jauv zungv daaih taux Yesu cuotv seix nyei wuov norm dorngx, oix zuqc longc 3 hnyangx nyei dorngx wuov ziangh hoc. I know in Christmas Day you will see them come when Jesus just a baby in the manger, but the real story, Jesus already running. Mbuo buatc taux wuov Ging-Sou, mbuo doqc yiem Ging-Sou buatc mv deix janx naaiv, ninh mbuo daaih taux wuov zungv yiem Yesu nyei nza'hmien oc. Mv baac zien-zien naaic ninh mbuo daaih jauv go gau. It just say that they travel so many days, many months, many years, just come to see Jesus, what they expect, what they want, what they have dreamed for. Ninh mbuo nyei hnyouv oix daaih taux mangc gaax ninh mbuo duqv buatc Yesu hnangv haaix nor, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix, dongh ninh mbuo zinh ndaangc hnamv taux oix duqv taux nyei nyungc-nyungc, ninh mbuo daaih nyei jauv gengh go gau mv baac ninh mbuo mauv jienv ninh mbuo norm hnamv duqv buatc yaac duqv hiuv. So for them, coming to see Jesus worth everything they have. Bun ninh mbuo nor daaih taux duqv buatc Yesu naaiv zungv, hnangv mbuo gorngv nor, puix duqv yaac buih duqv jiex ninh mbuo nyei nyungc-nyungc, ninh mbuo kouv zingh kouv naanc fai zinh zoih nyei jauv maiv nyungc ndongc naaic longx. And the Bible say that they bring their gift, the most precious thing that they have to offer to Jesus. Yiem Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv dongh ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo dorh dongh wuov haaix nyungc dongh jaaix jiex longx jiex wuov deix dorh jienv deix daaih bun Yesu bun benx zingh nyeic. I want to share with you that a lot of people still waiting for Jesus. Yie gorngv taux mbuo, mbuo maah, ih zanc zungv maaih mienh camv gau corc zuov jienv Yesu aengx daaih. And a lot of them still searching for Jesus. Maaih za'gengh camv haic nyei, maaih ninh mbuo zuov jienv lorz Yesu. I met someone who said that, "I'm waiting, I'm searching for my Savior." Maaih mienh, mbuo taux yie, yie gorngv taux mbuo, yie gorngv, Yie mbuo corc zuov jienv nyei, yie mbuo corc aengx lorz jienv nyei, lorz Yesu dongh zoux nyei Njoux Ziouv wuov. And some of them don't even know that Jesus already come. Maaih ziex dauh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu daaih cuotv seix naaiv baamh gen duqv cuotv liuz aqv. The legend talk about some other wise men, number four, number three, number four, number five, number six, who came too late because they did not know that Jesus already come. Yiem jiex daaih maaih ziangh hoc ninh mbuo gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo nyei dong bung guai nyei fin-saeng daaih fai fin-saeng daaih naaic, da'feix dauh hmz dauh luoqc daaih deix ninh mbuo daaih gorx zaih, mv duqv buatc Yesu. Did you believe that 2000 years passed, a lot of wise men still searching for Jesus? Meih sienx nyei fai? Ih hnoi duqv 2000 lengh hnyangx aqv, dongh deix guai nyei fin-saeng fai ninh mbuo corc lorz jienv Yesu ih zanc. You might be one of them. Bun yie hnamv gorngv nor corc jangx duqv maaih yietc dauh. Jesus already come. Yesu daaih liuz aqv. You just have to accept him. Meih ganh oix zuqc zuov zipv ninh hnangv. I want to share with you the second group of people. Yie mbuo caux jienv mbuo taan bun mbuo gorngv maaih naaiv aengx maaih da'nyeic guanh nyei mienh. That Christmas doesn't mean good news to them. Bun gorngv taux se Yesu cuotv seix zimh naaiv se mv benx zeiz fai mv zeiz kuv fienx bun taux ninh mbuo. In Matthew chapter 2, talk about Herod and all his people. Naaiv da'nyeic, Matv^taai Kuv Fienx da'nyeic zaang gorngv taux Helotv Hungh nyei yietc guanh janx fai yietc guanh mienh, ninh mbuo mv a'hneiv dongh Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. When Herod heard that the new king was born, Dongh Helotv Hungh gorngv, O, maaih siang-hungh, haiz waac gorngv siang-hungh cuotv seix loh. He not happy. Ninh za'gengh mv buangv hnyouv a'hneiv. Because he afraid that the new king will take over my job. Weic zuqc ninh hnamv taux gorngv mv dauh siang-hungh cuotv daaih, dinh hnoi ninh zoux hungh aqv, yie mv duqv zoux hungh aqv. Because of jealousy, because of anxiety, because of all kind of worry, he planned to kill Jesus. Weic zuqc ninh nyei hnyouv nzauh, hnyouv mun, hnyouv kouv, hnamv camv, gamh nziex, ninh ziouc jiez gorn mbenc daaih oix daix naaiv deix fu'jueiv. And throughout history, we know that this family of Herod, Herod is not the name, it's the whole big family, many Herod. Mbuo gorngv taux Helotv naaiv se mv zeiz gorngv yietc dauh wuov hungh hnangv. Naaiv ninh nyei yietc biauv mienh heuc Helotv nzengc, fai ninh nyei yietc jauv, fai yietc guanh janx heuc Helotv. This family not even the Jew. Mv deix janx naaiv se mv zeiz Yiutai Janx fai Janx-Yiu mienh. But in that time, the Romans sell the right to rule over country. If you pay a high price, you can be king anywhere. So yiem naaiv Lomaa ziangh hoc gunv nyei ziangh hoc aac, Lomaa Janx ninh mbuo maaic, wuov haaix dauh bun duqv jaax-zinh hlang nor, ninh mbuo maaic deix mbuo. So how this family make money? Ninh mbuo zuqc mangc gaax mv deix yietc biauv mienh fai yietc guanh mienh aqv, hnangv haaix nor haih zornc zingh duqv. They collect tax from all the people. Ninh mbuo mingh siou nzou yiem dauh dauh mienh daaih. And they want power. Ninh mbuo yaac oix maaih domh qaqv. In history say that this family kill one another. Brother, sister, uncle, auntie. They kill everyone that they are afraid that going to take over their job. Dongh ih zanc mv deix Helotv mv guanh janx naaiv oc, ninh mbuo yaac ninh mbuo oix nzaeng hingh nzaeng hlo. Mv gunv ninh mbuo hmuangv doic muoz-doic mv baac ninh mbuo laanh daix laanh. So the Bible say that when Herod heard that the new king was born to save the world, he planned to kill the baby. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv hiuv duqv haiz gorngv taux gorngv, o, Helotv Hungh ninh haiz gorngv maaih siang dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih aengx zaih zoux hungh nor, ninh nyei hnyouv oix mbenc jienv daix dauh gu'nguaaz. But the problem is he don't know which baby. Se dongh wuov maaih hnamv mengh baeqc nyei jauv oc, se dongh ninh hiuv duqv gorngv dongh haaix dauh gu'nguaaz. The wise man just told him that the new king was born in Bethlehem. Dongh wuov dongh bung daaih nyei fin-saeng jangx zuqc caux ninh gorngv baac mbuox liuz ninh gorngv, o, dongh mv dauh hungh naaiv cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. About 2.5 years ago. Nziex 2 hnyangx bienx nyei fu'jueiv gu'nguaaz. And that the only information Herod got about the new king. Naaiv se dongh Helotv Hungh duqv nyei fienx hnangv. So you know that what Herod did. Mv zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Helotv Hungh ninh oix hnangv haaix nor zoux ni oc. He sent his army to Bethlehem and all the city around there in 5 mile radius and kill every single baby from 2 years old down. Hnangv nor Helotv Hungh fungx ninh nyei baeng bieqc taux Mbetc^le^hem Mungv mingh, yietc zungv yiem deix dorngx dauh nyei dorngx, dongh haaix dauh dorn, dongh wuov buangv 2 hnyangx bienx ga'ndiev maengx nyei ziangh hoc daix nzengc. So the rough estimate is several hundred babies were killed on that day. Funx gapv daaih nor, dongh norm hnoi m'nziex maaih camv baeqv dauh gu'nguaaz nyei He just want to make sure that the king, new king never survive. Ninh nyei hnyouv oix se gorngv dongh cuotv seix wuov dauh zoux hungh dauh fu'jueiv fai gu'nguaaz, oix zuqc zorqv ninh nyei maengc, mv bun ninh maaih maengc ziangh. So Christmas is not a good day for him. So bun ninh nor, Yesu cuotv seix nyei hnoi se mv zeiz njien-youh orn-lorqc nyei hnoi. Because of his selfishness. Weic zuqc ninh ganh se mauv ninh ganh duqv longx nyei mienh. He doesn't care for anyone. Ninh mv gunv taux gorngv bun ganh dauh duqv longx. And that's sad. Jesus come to save him too. Se naaic gengh hnyouv mun nyei orqc. Yesu ninh zungv daaih taux liemh oix daaih Helotv, deix Helotv Janx oix njoux. But he doesn't accept that help. Mv baac ninh maiv zipv taux Yesu haih daaih njoux. You know that a lot of people in today think that I can be my own God. Mbuo hiuv nyei fai orqc, ih zanc naaiv jaax lungh ndiev mv baac maaih ziex laanh mienh gorngv, yie ganh haih benx yie nyei Tin-Hungh. I don't need anyone to help me. Yie mv zuqc longc haaix dauh mbuox yie fai njaaux fai tengx. But I will tell you that to a point that we need God. Mv baac yie mbuox mbuo orqc, maaih norm ziangh hoc fai qangx mbuo za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei. When we try to be our own God, we have big problem. Se gorngv haaix zanc mbuo funx mbuo ganh benx mbuo ganh nyei hungh nor, mbuo jiez gorn maaih sic. We have all the limitation as a human being. Can you repeat that? I missed it. Oh, I mean that we all have limitation. We cannot do everything. We are not God. We are human beings. Mbuo laanh laanh mienh orqc, mbuo maaih wuov hnamv gaux fai hnamv zaaic nyei jauv, mbuo mv haih benx Tin-Hungh. But God offered to help us. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv, yie oix daaih tengx meih. We just need to humble down Mbuo ganh oix zuqc nyiemc mbuo ganh faix daaih and accept that help. Zipv Tin-Hungh oix tengx mbuo nyei. So many Herod today live in our culture, in our country, that we think that I am my own God. Se yiem naaiv norm lungh ndiev, yiem norm deic-bung yaac zeiz, maaih gengh maaih camv haic nyei mienh orqc, funx gorngv yie ganh mv zuqc qiemx Tin-Hungh, yie ganh benx hungh. They think that I can run my own life. Weic zuqc gorngv yie ganh haih wuov njoux yie ganh nyei maengc fai dorh yie ganh nyei maengc. But to a point, they will come to the point that they lost hope. Mv baac lauh mienh lauh daaih nor, mv deix mienh maiv maaih lamh hnamv. Life is so stressful. Ninh mbuo nyei maengc za'gengh hnangv mbuo gorngv nor, maaih sic hlo haic, kouv haic. And they end up in hopelessness. Liuz mbuo gorngv nor nqa'laaix, ninh mbuo maiv lamh hnamv aqv. So God offered to help us. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc jienv oix tengx mbuo. Humble down. Bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Accept help from God. Zipv Tin-Hungh dongh ninh oix tengx mbuo wuov. And this Christmas gift is for you too. Mv norm Yesu cuotv seix zipv naaiv orqc, oix bun taux meih fih hnangv. Just accept that help. Zipv maah, zipv Tin-Hungh tengx meih wuov maah. I want to share with you another group of people. The Bible in Luke chapter 2 talk about the simple people, the shepherd who taking care of their sheep in the field. Yie yaac oix gorngv taux aengx maaih dieh jauv mienh orqc, dongh Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo nyei wuov deix. Mv deix mienh naaiv se ninh mbuo nyei maengc nyei jauv lo haaix se maiv aqc, hnangv gorngv simple people se hnangv gorngv 普通 nyei mienh. They are simple people who nobody care about them. Mv deix naaiv 普通 nyei mienh naaiv se maiv haaix dauh hnangv mbuo gorngv nor hnamv ninh mbuo fai guaax hnyouv ninh mbuo fai joux taux ninh mbuo. They are everywhere. Ninh mbuo se yiem norm-norm dorngx fai ziex norm dorngx. But the Bible says that God sent the angel to tell all those simple people that God loved them. Se Ging-Sou fiev jienv gorngv orqc, Tin-Hungh fungx fin-mienh mingh mbuox taux ninh mbuo, gorngv Tin-Hungh gorngv, yie hnamv ninh mbuo. And Jesus come to save them, to give them hope. Liuz Yesu daaih taux oix njoux ninh mbuo yaac bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. You know that in this world now we have about 8 billion people. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen norm ziangh hoc orqc, mbuo maaih 8 billion dauh baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev. All these people need salvation. Yietc zungv deix mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njoux en. All these people are the people that Jesus come to save. Dongh deix mienh aqv, dongh Yesu daaih oix njoux nyei se dongh naaiv. But you are the angel of God. You will go out and tell them about Christmas. Mv baac meih benx Tin-Hungh nyei fin-mienh, meih cuotv mingh mbuox taux deix mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei cuotv seix zipv. Tell them about the gift of God. Gorngv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. I will go quick and make it short. Yie oix siouv nyei mingh gorngv hnangv deix orqc. I will talk about Joseph from Matthew chapter 1. Yie oix jiez gorn gorngv diqv dien daaih Yosepv nyei maengc yiem naaiv Matv^taai Sou da'yietv zaang wuov. And about Mary in Luke chapter 1. Yaac aengx gorngv taux yiem naaiv Lugaa Sou wuov Maa^li^yaa nyei maengc. They are the couple that God have chosen to be father, mother of Jesus. Naaiv se dongh ninh mbuo i hmuangv fai i laanh mienh, dongh Tin-Hungh duqv ginv ninh mbuo daaih benx Yesu nyei die fai benx Yesu nyei maa. So somebody say this is an honor that God chosen me for something. Maaih mienh gorngv taux da'faanh Tin-Hungh ginv taux mbuo zoux haaix nyungc nor, za'gengh hnangv mbuo gorngv nor haiz longx gau wuov. But I want you to know that when God chose you to do something, it's an honor, yes. Zeiz nyei, yie mbuox taux meih, haaix zanc Tin-Hungh ginv meih daaih zoux taux haaix nyungc wuov, za'gengh duqv haiz duqv fuqv longx haic, zeiz nyei lorqc. But there's a price that you're ready to pay for it. Mv baac mbuo zuqc aengx buangh zuqc maaih ziex nyungc kouv nyei yiem norm qangx. To serve God is an honor, but you need to ready to sacrifice it. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei gong zoux fai fu-sux Tin-Hungh naaiv longx nyei, mv baac mbuo zuqc jangx jienv ziec haaix nyungc ndongc haaix kouv daaih nqaang bun Ziouv. I heard a lot of people say, I want to do anything for God when I have time. Maaih mienh camv nyei gorngv taux oc, yie haaix nyungc yie haih zoux nyei lorqc, haih tengx Tin-Hungh nyei, da'faanh yie maaih ziangh hoc kungx. When I free, Hnangv se gorngv nor oc, da'faanh yie nyei ziangh hoc bun duqv nqoi. When I retire, Fai dongh yie hitv njiec gong mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. When I have nothing else to do, Dongh yie gorngv ndaangc nyei oc. It will never come. Weic zuqc deix ziangh hoc naaic maiv haih daaih bun mbuo. When you want to serve God, you need to be ready to sacrifice. Even you busy, you say you will sacrifice your time for God. Meih haih maaih ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh se dongh meih haaix zanc meih mbenc ziangx meih nyei maengc kungx fai mv kungx fai hnangv haaix nor maaih qangx naaiv, meih oix ganh fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. You need to ready to pay the price. Meih oix zuqc mbenc jienv gorngv fu-sux Tin-Hungh naaiv se mv zeiz hungh hec, naaiv kouv nyei. It never be easy. Weic zuqc mv hungh hec oc. But it worth it. Mv baac se hnangv gorngv nor, zoqc zoux duqv nyei, fuix duqv maaih, wuov maaih jaax-zinh nyei. When God call you, God select you for something, this is an honor. Haaix zanc Tin-Hungh heuc taux meih, nuqv taux meih, meih hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh benx kuv nyei gong fai longx nyei ziangh hoc. Mary and Joseph, they just engaged. You see, in the Jewish culture, the marriage will have three steps. Hnangv mbuo gorngv taux buatc taux naaiv Yosepv caux Maa^li^yaa naaiv, Tin-Hungh duqv ginv taux ninh mbuo. Maa^li^yaa se duqv gorngv ziangh nor, ninh maiv haih mingh haaix, ninh zuqc yiem dingc biauv. The first step, when they're young, boy, girl, their parents already engaged them. Weic zuqc ninh mbuo longx nyei ziangh hoc yiem naaiv Jewish nyei, ninh mbuo nyei, hnangv mbuo gorngv nor, ninh mbuo nyei maengc fai ninh mbuo nyei mienh nyei leiz wuov, ninh mbuo nyei domh mienh zungv dingc ziangx ninh mbuo nzengc daaih, gorngv meih zuqc hlo daaih longc wuov dauh zoux nqox, longc wuov dauh zoux auv. Ninh mbuo nyei domh mienh zungv gorngv ziangx. When they around 12 or 13, this is the second stage. Dongh wuov da'nyeic kang se dongh ninh mbuo buangv 12 fai 13 hnyangx nyei hnyangx dauh. The young girl will move to the boy family. So ninh mbuo zoux sieqv dauh oc nor, oix zuqc suiv bieqc wuov zoux siang-laangh nyei dorn wuov dauh nyei biauv 12 hnyangx nyei ziangh hoc. And live with the boy family as the bride in the future. They still have no relationship. It's just to live with the family for 1 year. Sieqv se suiv bieqc dorn nyei biauv mingh caux jienv yiem hnangv, mv baac mv haih juangc coux bueix, mv baac oix zuqc yiem wuov hiuv duqv jiu tong nyei jauv, tong ninh domh mienh nyei leiz. And after 1 year, they will get married to be a real wife and husband. Liuz taux ziangh hoc oc, lauh deix naaiv ninh mbuo ganh mbenc ziangx taux ziangh hoc naaiv, ninh mbuo ganh zuqc ginv mbuo dorng jaa bueix seix nyei ziangh hoc. So at this time, Joseph and Mary in the second stage, mean that Mary just moved to Joseph's family to live as a sister, no relationship yet, what for 1 year. So norm ziangh hoc naaiv Maa^li^yaa duqv caux Yosepv yiem jienv naaic, se mv juangc coux bueix oc, caux jienv yiem norm dorngx, zuov taux ninh mbuo buangv yietc hnyangx liuz cingx daaih haih zoux duqv cing-jaa mingh wuov douc fai haih zoux mbenc ziangx cing-jaa cingx daaih. And in this stage, the Bible tells us that the angel come to Mary and tell her that God chosen you. Yiem norm ziangh hoc oc, wuov Tin-Hungh nyei fin-mienh jiex daaih box bun Maa^li^yaa gorngv, Ziouv duqv ginv meih. You have been chosen to be the mother of our Savior. Ging-Sou gorngv, fin-mienh gorngv, Tin-Hungh duqv ginv meih daaih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv nyei maa. The Holy Spirit come down on you and make you pregnant with the Savior. Singx Lingh njiec daaih oix yiem meih nyei hnyouv bun meih maaih dauh gu'nguaaz. And Mary said, How could that be? I don't have husband yet. I am a single woman. Maa^li^yaa dau gorngv oc, Yie naaiv hnangv nor haih benx duqv, weic zuqc yie daanh sin mienh fai mv gaengh bueix jiex dorn nyei mienh, hnangv nor haih maaih gu'nguaaz fai hnangv nor maaih singx? I want you to look at this way. Today we understand that, like, you are a single woman, never married, but you can get pregnant today. Yie oix bun meih jangx taux ih hnoi, hnangv meih ih hnoi nor, meih jangx taux meih benx yietc dauh sieqv caan mv gaengh bueix jiex dorn nyei mienh oc, mv baac meih haih zipv Singx Lingh, meih haih maaih gu'nguaaz yiem meih hnyouv. Well, we talk about artificial insemination. They put the egg and the sperm that already fertilized into your womb, and you can be this kind of get pregnant. Ih zanc yie naaiv lungh ndiev fai seix zaangc ninh mbuo maaih janx ninh mbuo zorqv m'jangc dorn nyei wuov nyim caux m'sieqv dorn nyei nyim daaih oc, ninh mbuo haih dorh daaih gapv daaih, aengx haih benx duqv maaih gu'nguaaz yiem sin. I heard that a lot of women now have a job. They carry in her womb the baby of another people who hire her to carry the baby for them. Ih zanc yie haiz gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih dauh baav m'sieqv dorn, ninh mbuo tengx ganh deix mienh maaih sin. And the baby have nothing to do with the woman who carry the baby at all. Weic zuqc dongh wuov maaih sin wuov dauh bun ninh nor, haiz maiv haaix nyungc eix leiz lorqc. It's just like babysitting the baby for 9 months in her womb. Bun ninh nor daaih hnangv wuov, mbuo mangc fu'jueiv nyei mienh fai goux gu'nguaaz nyei mienh nduoh haaix nyungc tengx ninh mbuo maaih gu'nguaaz yiem sin. I heard a lot of Chinese couple hire American women to do that for them. Bun yie haiz naaiv gauh camv naaiv Janx-Kaeqv nyei mienh oc, bun naaiv cingv nyaanh naaiv Janx-Meigaa nyei m'sieqv dorn tengx ninh mbuo maaih sin. So when their baby born in America, they come and adopt the baby. The baby become American citizen by birth. Hnangv nor, ninh mbuo haaix zanc yungz duqv dauh gu'nguaaz yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, dauh fu'jueiv benx Meigaa nyei mienh mi'aqv, naaiv ninh mbuo daaih zipv ninh mbuo nyei gu'nguaaz nzuonx. So they have American born baby through American woman, but they belong to Chinese couple. Zeiz nyei, Meiv Guoqv nyei m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz aengx duqv naaiv deic-bung nyei citizen, aengx ninh mbuo hiuv duqv gorngv Janx-Kaeqv nyei se benx. But I want you to see Mary's situation 2,000 years ago is not that easy. Nobody understand all these things. People will think that she commit adultery. Gauh camv naaiv Maa^li^yaa nyei nza'hmien buonc nor, maiv dauh hiuv duqv oc. Ninh mbuo funx gorngv Maa^li^yaa naaiv benx mingh hienx daaih maaih. And you know that the only thing people will do with Mary is stone her to death. Nduqc nyungc naaiv haaix gorngv Maa^li^yaa duqv zoux dorngc nor, ninh mbuo haih liepc jienv mbenc nor, ninh mbuo dorh la'bieiv zong daic. So she put her life on the line in order to carry Jesus in her womb. Zoux bun taux Maa^li^yaa nor, ninh zuqc dorh ninh nyei maengc daaih ndouv kouv nyungc wuov oc, weic maaih Yesu yiem ninh nyei maengc. And now for Joseph. Mv nzunc taux Yosepv aqv. How he think my engage. Bun yie naaic haaix nor haih hnamv duqv tongv dongh yie zungv gorngv ziangh naaiv Maa^li^yaa daaih naaiv. They live in the same house, and he start seeing her that she have the symptom of woman who have baby. Bun Yosepv buatc taux caux jienv Maa^li^yaa juangc biauv yiem, buatc Maa^li^yaa maaih gu'nguaaz faaux sin daaih, hnangv mbuo m'sieqv dorn hanx gu'nguaaz jauv buatc, zungv gaengh duqv caux bueix, yaac haiz hnangv nor maaih daaih, ninh zuqc hnangv haaix nor zoux. Is my future wife faithful to me, or she already commit adultery? Bun yie hnamv taux gorngv nyei auv naaiv oc, ninh se ziepc zuoqv nyei bun yie fai dinh hnoi, ih zanc zungv buatc ninh hnangv jangx maaih hienx nyei jauv cuotv daaih nor. Yes, the angel come to both of them and tell them this is from God. Zeiz nyei lorqc, Tin-Hungh duqv daaih taux box weic bun ninh mbuo i dauh hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong njiec taux bun ninh mbuo. But the rest of the world don't know and don't believe that. Mv baac cuotv liuz ninh mbuo i dauh maiv haaix dauh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh mbuo fai mienh ninh mbuo nyei jauv. But will you believe that God chosen you and you have to pay the price in order to serve God? Meih ganh hiuv duqv nyei fai? Meih Tin-Hungh duqv njiec taux meih daaih, ginv taux meih daaih, bun meih ih zanc fu-sux Tin-Hungh, mv baac weic zuqc mv naaiv nyungc kouv fu-sux Tin-Hungh naaiv, meih ganh zuqc sacrifice bun Tin-Hungh naaiv, meih ganh haiz naaiv. Let me ask all the women here, if you were Mary, will you accept that honor? Yie oix naaic taux mbuo yietc zungv ziex dauh m'sieqv dorn dongh maaih jaa nyei mienh naaiv, mbuo laengz zipv mv norm zingh nyeic hnangv naaiv nor nyei fai? Let me ask all the men here, if you are chosen as Joseph, will you accept it? Haaix gorngv Tin-Hungh ginv taux meih hnangv Yosepv nor, meih se zipv nyei fai? Will you? Zipv nyei fai? Don't just say yes, but when you face the reality that people ask you, what happened? Hnangv mbuo gorngv nor, mv duqv gorngv yie zipv nyei oc, mv baac mbuo zuqc jangx taux dongh mbuo zipv jienv nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc maaih hnangv nor goiv yienc fai kouv longx nyei jauv. Will you trust God with all your whole heart? Mbuo zipv jienv mbuo longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, sienx nduqc dauh Tin-Hungh. Will you accept this plan? Mbuo laengz sienx gorngv naaiv Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? I believe that God will put in your heart in many things in the future. Yie sienx gorngv Tin-Hungh bun maaih ziex nyungc nyei Tin-Hungh nyei za'eix yiem meih mbuo laanh laanh mienh nyei mba'nziu fai hnyouv. A lot of sacrifice that you need to do for God. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh oix bun mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv baac kouv nyei, mv baac meih mbuo zoux daaih weic ziec Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc mbuo duqv zoux. For His church. Yaac weic ninh nyei jiu-baang. For His kingdom. Weic ninh mbuo, weic Tin-Hungh nyei guoqv. Will you do it? Mbuo laengz zoux nyei fai? Yes. Yes. It's worth it. Zoux duqv nyei. Hnangv mbuo gorngv nor, zic duqv zoux. If you can do something big and great for God, do it. Se gorngv meih haih zoux haaix nyungc hlo longx mienh nyei weic Tin-Hungh nor, zoux aqv. That's the worth of your life. Naaiv se hnangv mbuo gorngv nor, mbuo nyei maengc puix duqv fai haih maaih jaax-zinh. Now I ask you, the last group, what Christmas mean to you? Mv nzueic yie aengx gorngv taux nqa'haav laai guanh se maaih Yesu cuotv seix zipv naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz bun meih. You know that in Revelation chapter 3, verse 20, Mbuo mangc taux yiem Lorqc Yaangh Ging-Sou da'3 zaang 20 yiemc wuov ninh gorngv, Jesus said that, Listen, I am standing at the door. Yesu gorngv taux gorngv, Mangc maah! Yie souv jienv yiem naaiv gaengh ndaangc, knocking, ngaengv gaengh. If you hear my voice Haaix zanc meih haiz yie nyei qiex and open the door, yaac koi gaengh, I will come in yie ziouc bieqc daaih and eat with you, caux meih nyanc, and you will be with me. Liuz meih caux yie nyanc. Will you respond, open the door for Jesus? Se gorngv Yesu hnangv nor ngaengv gaengh nor, meih koi nyei fai? Or you still let him knocking at your door? Mv fai mbuo corc ih zanc bun ninh Yesu ngaengv jienv gaengh hnangv maiv koi gaengh? Are you pretending that you did not hear any? Mv fai meih yaac hnangv gorngv nor haiz nyei mv baac jangx mv haiz nyei, zoux mv haiz nyei eix liuz. Or you think that Jesus will leave after knock for a long time? Mv fai meih hnangv gorngv Yesu ngaengv gaengh lauh gorx liuz daaih ninh kouv guangc meih cuotv biaux meih fai? Well, we teach our children now, don't open the door to stranger. Ih zanc mbuo njaaux mbuo fu'jueiv fai gaengh mbuo naaiv gorngv heuc, O, mv duqv koi gaengh oc. Mbuo maaih ga'hlen nyei mienh fai ganh nyungc mienh daaih, mbuo heuc mv duqv koi gaengh, mbuo hiuv duqv deix. But don't treat Jesus as stranger. Mv baac mv duqv bun Yesu benx wuov lamh hlen nyei mienh. He want to come into your life. Ninh oix daaih bieqc taux meih nyei maengc. He want to give you the best. Ninh oix bun meih dongh longx jiex nyei wuov nyungc wuov. Accept him. Zipv ninh maah! Open the door. Koi meih nyei gaengh. And let him come into your life. Bun ninh bieqc taux meih nyei maengc daaih. Are you ready for that? Meih mbenc ziangx hnangv nor nyei fai? Let us pray. Bun mbuo daux gaux. Dear God, O yie mbuo lungh zaangc Diex, we are ready. Yie mbuo mbenc ziangx. We open our heart. Yie mbuo koi yie mbuo hnyouv gaengh. Come into our life. Bieqc daaih caux yie mbuo nyei maengc. And use us. Longc yie mbuo oc. Make our life worthy. Bun yie mbuo nyei maengc ziangh daaih maaih nyungc zeiv longx. Do with our life as you want. Hnangv haaix nor yaac baac sueih meih longc. We thank you for Jesus. Yie mbuo laengz zingh Yesu, weic Yesu. We thank you for the Christmas gift. Yie mbuo laengz zingh weic Yesu duqv cuotv seix. Because you love us. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv meih gengh hnamv yie mbuo. Help us to share this gift to the world. Tengx jienv yie mbuo oc, Ziouv aac, bun yie mbuo haih taan naaiv deix kuv fienx bun taux lungh ndiev mienh. And share Jesus with our loved one. Yaac bun taux Yesu dongh yie mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv wuov deix fih hnangv. We thank you so much for Christmas. Yie mbuo laengz zingh, laengz zingh duqv bun Yesu cuotv seix daaih. In Jesus' name I pray. Yiem Yesu Giduc nyei mbuox yie daux gaux. Amen. Aamen.